Día número 33, el día de hoy quería salir a desconectar un poco en la naturaleza después de una larga semana. Junto con mis padres y mi novia iniciamos la semana de la mejor manera caminando y entrenando en el Ávila, específicamente en Sabanieres. Y bueno, gracias a Dios llevamos 33 días con este reto del 1%, mejorando cada día nuestra fuerza, resistencia y en la vida en general. Gracias a todos aquellos que han dejado sus comentarios positivos y dejando sus likes y compartiendo cada uno de mis videos. Ustedes también sé que están mejorando diariamente, acompañándome en este reto. Son unos guerreros. Nos vemos mañana con el día 34.